amwene episode yachitatu mwati chani amwene mwati chani nkhani ya Epstein ndizicha zomwe timakamba zoti Epstein files, Epstein list kuti Department of Justice ya ku America inapanga release documents ambirimbiri onena okamba milandu ya Jeffrey Epstein komanso zinthu zimene zinali ngati maumboni zimene zinapezeka ku nyumba kwake, komanso munaliso zinthu zina za personal zimene zimationetsa anthu amene amacheza naye anzake anali ndani and makamaka after 2008. chifukwa chani after 2008? ndanena kuti 2005 akulu aja anamangidwa, atagwidwa ku Florida chifukwa cha nkhani yoti amafuna azembeseka mwana akakadani akachite nako zinthu, ndi anagwidwa. Atapita kutende anakavomera nkhanicha, ende atavomera anasayinirana kuti ndi ulula izi koma muni masula, ndi atamasulidwa anabwereranso. Komano nthawi imene anali kuti apezedwa kale olakwa, he is a registered sex offender and ogwiririra ana, zimene zoti waziwika kale. Definitely anzako ngati samadziwa kuti iwe umapanga zimene zozo, ndi wagwidwa wavomereza, anzako aja amayerera kukuthawa amene wakuthawa kuti ayi amwene ine sindofuna ndizipanga society ndi maniwa anamangidwa nkhani yakuti ndiye kwapezeka kuti between 2010 kumafika mpaka 2019 nthawi yomwe amamangidwa ndi nthawi yomwe amachezanso ndi magaya ambiri. Of course ma message ambiri akuonesa kuti ndi iyeyo yemwe amasaka anthu, ma communications ambiri akuonesa kuti ndi iyeyo amene amasaka anthu. Komabe alipo anthu ambiri amene amacheza naye, ena kumamfunsanso ma advice iye uja kumakalangada kuwalangiza kuti guys inu yodu munthu makhala naye comfortable kwambiri mwina chilipo nkhani ili pamenepo. Koma leloli mwadichani ndi nkhani yomwe tufuna tikambe nkhani yomwe iye asanapezeke kuti nene kuti iye atapezeka kuti wafa tinanga sitinawuzidwa choncho kuti anafa ali kusero mwadichani nkhani yake ndimene ali anafa ali kusero namadiya umboni uli kuti oti anazimangirira tadione zene chithunzi chake atazimangirira simunationese zonsezo anyway. Koma iye anasiya chikalata chamapeji 32 chokamba za chuma chake, chifukwa akulu anali ndi chuma chawo chimakwana 600 million chuma chawo ndiye adasiya chuma chicha, ndiye adalembanso chikalata, ndipo muchikalatamo adayikamo anthu 40 oti agawane chuma chake chicha. Anagawira chuma chake chicha kuti ineyo ndikufa chuma changa 600 million koma anthu 40 awawa muagawire chumachi. Ndiye pa anthu 40 po oyambirira anali girlfriend wake, anali ndi girlfriend dzina lake Kerina Shuriak, yemwe anali dentist okonza mano wa ku Belarus, ku Belarus, amene anamusiyira $100 million. Ananena kuti $100 million perekani kwa girlfriend wanga. Ndiye anasiyaso 50 million anayipereka kwa personal lawyer wake, lawyer wake wa personal amene amamuthandiza zonsezi, Darren Indyk. Darren Indyk ndi amene analandira 50 million. Ndiye anasiyaso 25 million kupita kwa Richard Khan. Ndipo Darren Indyk uja ndi Richard Khan anali ngati lawyer komanso accountant. Anasiraso ma 25 million. Ndiye pali chikija yomwe amagwirizana nayo yomwe imampezera akazija timati alipo amene ali kundende timati Maxwell. Ghislaine Maxwell anamusira $10 million. Anamusira Ghislaine Maxwell $10 million. Komanso Epstein ila ndi abale yake. Epstein ndi abale yake sodu. Moti amwene brother wake zina lake Mark Epstein anamulembaso mbene muja anamusira brother wake $10 million. Girlfriend $100 million, brother wake $10 million. Anyway, and anasiyaso $5 million kuti ipite ku Harvard kumene kunali professor wa masamu Martin Nowak, situkuzwa kuti ubale wawo unali otani. Anamusiraso amene $5 million. Ndiyena pang'ono komano anthuwa sizikudziwika kuti analandira ndalama zingati, nanga si 600 million inali value ya estate yake yonse. Koma chifukwa cha milandu ya azimayi amene amabwera kuzantani aja
azimayi ajaso akumapasidwa ma compensation. Ndi ma compensation amene akuperekedwa kwa azimayi aja akumachokera ku estate yake komweko. Ndiye kuti pamalamulo achosa ma compensation onse, akachosa ma compensation onse ndalama yosalayo ndi imeneno angagawire anthu. Sifasa angagawire anthu ma victims aja asanalandirepo kanthu. Amwene mwati chani kani yake idali choncho. Anali ni ndalama akulu aja. Lekezerepo.